Oni ndine Jackie nde ku Burkina Faso zakundikaso iti akuti kunaliso attempt ina yofuna kumupha Ibrahim Traore amene ali junta leader wapakanopo amene akulamulira ku Burkina Faso. Ibrahim Traore analanda boma mu September 2022. Analanda bomalo kwa soja winaso. Soja yonso analandaso bomalo kwa wina. So imeneyo ndi part of history ya Burkina Faso. Burkina Faso ma leaders awo amakhala military ndipo amakhala unena kuti alanda boma uyu alanda kwa uyu alanda kwa uyu kuti ka history kawo kamene koko kuyambira nthawi yonseije ya china Sankara. Nde Ibrahim Traore analanda boma kwa soja wina amene anali Paul Damiba. Paul analoti wankulanda kumene bomalo chaka chomwecho mu 2022 kumayambiriro. By September anapezeka kuti wathamangisidwapo ndi Traore, koma anampasa mwayi kunena kuti sitikupha utuluke mdziko. Ndi anakhanga kuti anachita exile, anachoka anasamuka anapita kukakhala ku Togo. Ne Traore chomwe anamuchosera Damiba akuti sanapange zomwe analonjeza. Kuli gulu lomwe limasowesa mtendere kwambiri ngati la rebels lomwe lakhala likusowesa mtendere ndi vuto lalikulu kwambiri no matter kuti leader amene aliko ndi ndani. Gulu limene limakhala lone kuti nthawi zonse lifuna kupha leader amene ali pamenepo, limakhala lofuna kuwononga ndizoti akulimbanira na malo, akulimbanira na territory. Ndi Damiba yakuti analonjeza kuti iyeyo athana ndi gululo, koma within miyezi Traore anamuchotsa kunena kuti palibe chomwe akupanga. Ndi apapa Traore atatenga maiko ako West amadana naye chifukwa cha mapolisi zake amafanana ndi Thomas Sankara. Nde amalimbana naye ndi ngati Pan-African state. Traore amachita so criticize kwambiri ma Western countries kuti amadana nzoti kuzingotengedwa kaya ndi mafuta kanjani. Ngona maiko atatu at Burkina Faso, Mali ndi Niger anapanga mgwirizano wawo kunena kuti azipanga zawo zozitukula osatiso azidalira ena. Nde maiko ena West amadana naye pamene mkatikatiso mulibe mtendere. Vuto lina ndilonera kuti mkatikati as much as iye akuti ali ndi mapolisi abwino koma mkatikati monso mulibe mtendere. Anthu ena afuna kumulanda dziko momwemo, ena afuna kumupha zambirimbiri. Nde ulendo uwu umene akuti military yawo ndi intelligence inachita find even recording ya tunthu nena kuti anthu anakhala kumapanga plan unena kuti amuphe bwanji. Ena amati afuna kumuombera, ena amati aitisa muombere tende kangomwikira bomba likampulikire ku nyumba, something like that. Nde agwira ndithu masoja zangapo endiso akunena kuti leader wawo anali Paul Damiba uja amene anamuthamangisa anamulanda udindo uja ali ndi amene amatsogolera. Enda kupanga so claim kunena kuti Damibayo analandira funding ya ndalama zokwana $125,000. Aunena kuti akuthandizidwa ndi Ivory Coast. Ndesi zikuziko kuti Ivory Coast yo zikuikhudza bwanji ikulowerera za ku Burkina Faso bwanji, koma aonde ma claims a Burkina Faso kuti Ivory Coast ikulowerera nawo. Nde akasika nali koyamba andofuna kuthana ndi Ibrahim Traore akhala kuyesera ndithu kangapo ndithu ma attempt onena kuti sizimatheka amapezera achita intercept, koma apopo wadziwa kunena kuti amene anachotsa uja akubweranso ndi mphamvu afuna kuti afuna mugwetse iyeyo. Ndi mpungwepungwe wina umene ukupangika ku Burkina Faso mangofuna kupeka update zikomo kwambiri.